Alors دابا نشوفوا les projections des forces واللي هما يعني واحد الحوايج اللي هما مهمين بزاف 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 pour يعني améliorer ou bien pour réussir la mécanique. Donc pour les projections, donc je vais faire يعني les différentes projections possibles pour les forces pour que vous puissiez les retenir facilement. Alors, on peut voir la force dans cette manière-là. Donc, si nous voulons faire la projection sur OX, par exemple, sur OX. Alors, la projection sur OX, la projection se fait toujours perpendiculaire. Là, il y a la perpendicularité. Donc, alors, pour la projection, il a besoin une définition, il a besoin une astuce. La projection, c'est il a besoin nul, il a besoin de 0, il y a deux points sur l'axe en question. Par exemple, هنايا خاصنا هاد البوين هادي تكون هنا وتكون un autre point n'est pas confondu au premier. Et تكون séparé. Donc تكون عندنا واحد la distance. إلا لقينا deux points distants sur l'axe de projection, هنايا ما كتكونش F la force كتساوي 0 وكتساوي واحد la valeur qu'on va déterminer. Donc هنايا غنسميوها هي F de X. يعني F la force اللي هي F والبروجيكسيون ديالها يعني sur X, F de X. Alors هاد F de X c'est هي هادي. هذا كبير بزاف. Donc شوفوا حاجة أخرى. Alors donc هي هادي. Alors هنايا le sens, donc إلا لاحظتوا le sens de OX et de F, c'est le même sens. Ça veut dire que F de X, il va être positif. Donc le sens de F de X, donc F de X, il va être positif. Alors dans ce cas-là, la projection de F sur F de X, هي F de X, واللي كتساوي هي F. Passons maintenant à la projection sur OY. Sur OY, on a le point هادي. On fait la projection perpendiculaire à OY. Et le point هادي, projection sur OY. Qu'est-ce que vous constatez? Nous avons le même point. Et j'ai déjà dit que si nous avons le même point, ça veut dire que la projection est nulle. Nous avons besoin de deux points distants, ce qui n'est pas le cas ici. Alors, dans ce cas-là, Fy égale à 0. Donc, il y a F de Y égale à 0. Passons à une autre situation. Donc, si nous avons F de cette manière-là, comme j'ai l'intensité de pesanteur. Alors, si on veut faire la projection sur OY, donc sur OY, le point dit, il est ici. L'autre point, ici. Donc, nous avons deux points distants, séparés. Ça veut dire que nous avons F qui n'est pas nul dans ce cas-là et qu'on doit déterminer. Donc ici, nous avons comme ça. Voilà. Donc ici, nous avons F. Le sens de F, c'est vers le bas, vers la terre, bien, par exemple. Et Y, OY, c'est vers le haut. Donc vous voyez que ils ont deux sens différents. Ça veut dire que FY, دابا هادي هي FY, elle va égal à quoi? À moins F. À moins F. Et si on détermine la projection ديال F sur OX, alors la première, هادي la première point, donc, la deuxième point, donc vous voyez que c'est le même point, ça veut dire que f de x, elle va avoir, nous avons f de x égale à 0 maintenant. Vous savez? J'espère que ça va maintenant pour les projections. دابا, passons à la célèbre projection. Donc, ملي كتكون عندنا F, يعني il fait un angle avec OX et OY. Donc هنايا c'est une autre histoire, وهنايا هي فين كيوحلوا الدراري بزاف, les élèves كيوحلوا بزاف في هاد la partie هادي. Donc je vais essayer de simplifier le plus possible. غنطبقوا, on va appliquer la méthode اللي قلنا. Deux points pour la projection et ils sont perpendiculaires. Donc, pour ce point sur OX, pour ce point, c'est هادي نيت. و pour l'autre point, alors perpendiculaire à OX, هي هادي. Donc, vous voyez là, nous avons deux points séparés, distants. Ça veut dire que f, il ne s'annule pas. مزيان. Donc, عندنا f de x. Nous avons f de x. Alors, ها هي f de x. Mais il n'égale pas à f ou bien moins f. Donc, هنايا dans ce cas-là, f de x égale à plus parce que OX et f ont le même sens. صافي. Donc, هنايا si on veut dessiner f de x comme ça. Donc, c'est positif. Le problème, c'est la norme de f de x. Alors, هنايا عندنا un angle. Donc, هنايا غنحاول نشرح بالعربية. Alors, هنايا عندنا واحد الزاوية اللي هي alpha اللي كتديرها f مع OX. مزيان. Donc هنايا هاد f de x هي هادي من هنا حتى لهنا. Ça veut dire que c'est le côté adjacent, يعني المحادي. ولا كان المحادي كنديرو cos او لا sin, كنديرو cos. دائما ملي كتكون عندك زاويه, يعني هذيك F, هذيك la force كتكون واحد الزاويه مع هذاك ال OX ولا ال OY, فضروري غتكون عندك يا cos يا sin. الحاجه المزيانه هنايا هو انه الا كانت عندك هنا cos, ففي على يعني l'axe الاخر غتكون sin, ما يمكنش تكون cos نيت. Donc نتايا الى ما قدرتيش تضبط هاد les projections, يعني هاد الاسقاطات, فشوف غير وحده فيهم اللي كتعرفها مزيان, وغالبا OX هي اللي كتكون سهله. الا لقيتي فيها cos, فالاخرى صافي دير ليها ال sin. حضي غير مع le signe, واش moins ولا plus, moins F ولا plus F. ولكن دائما الا كانت هنا cos, الاخرى غتكون sin, الا كانت هنا sin, الاخرى غتكون cos. Alors في هذه الحاله هذه عندنا cos. علاش؟ لانها هي المحادي هنايا, l'adjacent, le côté adjacent, donc المحادي. وبالتالي الا بغينا نحدو هذه, وهذا الوتر هو F, donc الا بغينا نحدو هذه شنو غنكتبو؟ غنكتبو بحال هكذا. Alors ال cos ديال الفا فهو غيساوي f de x قسم على الوتر اللي هو F. Ça veut dire que ce qui nous intéresse حنايا هو f de x, donc f de x كتساوي هي f fois ال cos ديال الفا. راه ما كنظنش كاين سهل من هذا الشيء هذا. Alors كتاخد deux points, كتمشي تحط deux points, وهادوك deux points هما اللي كيخليو لك f de x. الا ربطتيهم بيناتهم بواحد النصف القطعه ولا شي حاجه، غتلقى f de x، صافي. Donc هادي la sur f de x. دابا نشوفو sur OY اللي هي un peu difficile. Bien sûr قلنا بالله دابا هنايا cos alpha، alors في الاخرى غندير f sin alpha بلا ما نفهمها كاع. انايا غندير f sin alpha، غير هو غنشوف le signe. Donc هنا هذا الا درت ليه الاسقاط هنا، donc هو طالع الفوق، y طالع، يعني عندي هي f sin alpha. Alors هذه بلا ما نبقى نفكر فيها بزاف. Cos هنا هذه اللي نفكر فيها بزاف، sinon نفهمها دابا كيفاش جات. Alors غنمشي عادي، غندير كيف ما كنعرف ال projection sur OY. Alors ال projection ديال هاد ال point هادي هي هاد ال point هادي، وال projection ديال هادي هي هادي. Donc finalement شنو غيكون عندي؟ غتكون عندي هادي، غتكون عندي من هنا حتى لهنا. Alors هادي هي f de x. عفوا f y. ما نعش بالليل ودابا راها 9 الصباح وباقي ما نعستش، donc راه شويه القضيه، ولكن ما بغيتش نخلي هاد الدرس هذا parce que انا اصلا معطلكم بزاف. المهم alors عندنا هنايا ال point ها هي هنا، وال point الثانيه قلنا هي هادي. Donc عندنا هاد deux points الى ليناهم ب f y، donc عندنا f y il s'annule pas، يعني ما كتساويش zéro bien sûr parce que عندنا deux points séparés. مزيان. دابا بالنسبه لل projection كيفاش غنديروا ليها؟ Alors هنايا كتكون هنا صعيبه شويه الا ما كانش هاد l'axe OY منطابق مع احد النقطتين، يا اما هادي يا اما هادي. Donc الا بغينا نسامبليفيو اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا هذا نديرو ليه ازاحه OY، نديرو ليه ازاحه soit هنا soit هنا. انا غنديرو جوج les cas. نبداو بال cas ديال ان OY مثلا يكون في هاد ال point هادي، كتكون عندنا OY نديروها بال bleu. Donc OY يكون عندنا هنا، انا فقط غندير ازاحه صافي، هادشي اللي غندير. Donc بالنسبه les projections دابا، alors هاد النقطه هادي غتكون هي هادي، وهاد النقطه هادي هي هادي. Donc f y غتولي عندي هي هادي، وفين غيكون السهم؟ غيكون الفوق bien sûr بحال هكذا. Donc هادي غتولي هي f de y دابا. وعيد شنو درت دابا؟ هذا هو y، انا هاد y هذا خاصو ضروري هاد OY، هاد OY الا بغيت ندير ليه الاسقاط ولا كانت عندي الزاويه باش تكون simple، خاصني يا اما نحطو في هاد le point ولا في هاد le point. Alors دابا غنديرو في هاد le point، وفي هاد l'autre هادي غنديرو في le point l'autre، في l'autre point. Donc هنايا غنديرو في هاد le point وغندير هنايا OY. دابا غندير الاسقاط، ها النقطه الاولى ها النقطه الثانيه. Donc عندي f y وطالعه الفوق يعني plus، donc عندي f y ما يمكنش تساوي zéro. Alors دابا شنو غندير؟ هاد f y شحال كتساوي؟ كنظن انها دابا وضحات مزيان. F y هي هاد ال côté opposé يعني المقابل. Donc الا كان المقابل فغيكون عندي sinus، وبالتالي فغندير sin ديال الفا كتساوي هي f y مقسمه على f. Ce qui m'intéresse انا هو f y، donc f y كتساوي هي f fois sin alpha. مزيان. دابا ندوز الى يعني الى درتو في هاد le point هادي دابا، يعني OY، هذا هو OY. Donc الا درتو هنايا شنو غيوقع ليا دابا؟ غندير الاسقاط، الاسقاط ديال الاولى هي هادي، الاسقاط ديال الثانيه ال point الثانيه زعما. مزيان. Donc هذه هي f y من هنا حتى لهنا، donc هذه هي f y غتكون plus لان هذه طالعه الفوق و OY طالع الفوق، donc غتكون f y غتكون positive، ما يمكنش تكون négative في هذه الحاله هذه. مزيان. Alors هنا. كاين واحد القضيه شفتو في ال maths، انه الا كان عندكم واحد يعني deux côtés او لا deux droites parallèles وعندهم un côté commun، فكتكون هاد الزاويه اللي هنا هي le même اللي كاينه هنا، وبالتالي فالفا هي هادي. Donc هاد الفا اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا، صافي. Donc alpha وانا باغي FY، alors c'est le côté اش؟ Opposé، يعني عندي دائما sin، وبالتالي ف غنوقع في نفس l'expression. Donc هنايا غتولي عندي المقابل، donc غتولي عندي sin alpha كتساوي F de y sur F، وبالتالي فإن F de y غتساوي هي F fois sin ديال الفا. وهكذا كنكون حصلت على هاد النتيجة هادي. إذا soit تختار هاد ال méthode، soit هاد ال méthode pour يعني projeter sur OY، حيت هي اللي فيها صعيبة شوية، OY، OX شوية سهلة. Soit هادي، soit هادي، soit انك تمشي يعني تهني راسك، تمشي دير projection sur OX، غتلقاها F cos alpha ولا sin. الا لقيتيها cos alpha فالاخرى غدير ليها sin، point final. غير هو تحضي مع F واش moins ولا plus فقط، يعني واش السهم ديال هاد la force طالع الفوق ولا هابط لتحت فقط. اما بالنسبه لل cos ولا ال sin فهنا الا كانت عندك ال cos و bien sûr x هي ال OX هو ال simple، الا لقيتيها cos alpha الاخرى سير دير لها sin alpha نيشان بلا ما تفكر فيها، صافي. Donc كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان من هاد ال projection هادي. حاولت انني ن détailler ما امكن، لان les projections هما كلشي وهما اللي عند التلاميذ يعني فيهم المشكل بزاف وكبير بزاف. Donc حاولوا انكم تابوناو، تبارطاجيو، تفعلوا الجرس، ديروا like ولا dislike، ديروا commentaire، قولوا لي شنو بغيتو في ال commentaire، كيفاش جاكم الفيديو ولا اش من تمرين اللي بغيتو، et cetera et cetera. Alors la prochaine partie غتكون عندنا la dernière partie غنديرو فيها application لهاد les projections وهداك الشيء اللي غتلقاو في les exercices بالنسبه la première leçon. Donc الى ذلك الحين كنتمنى انكم تبقاو بخير وتكونوا بخير، قراو مزيان، ما بقاش الوقت بزاف. الوطني راه ساهل، نتوما اللي صعاب، نتوما اللي صعاب ان الواحد يقول لكم اجي تقراو. وشكرا.